Ani o jorao hamjakmani tei kha kaham yapharo. Belaino kha khama hai ma tongo. Tini norokno oro kwbangma borok achukjak nugwi lai thangma salono muitu wngo. Chwngbo jora kaisa norok haino student tongmani. Aaj theke prai 40 bosorni swkangrok a jorano muitu wngo tabuk. Norok jora madhyamik pass khlainai rok. Norokno swrwngwi, norokno karwi bo o jaga teibo chikon chikon porinai rok tongo. Oboni naharmung obono norokno swrwngwi, norokno naharwi jora chini uklok tongnai cherai rok. Borok bo bwskangni salo kaham lekha swrwngwi nokni jagao phaithung. Norok bai baksa himwi phaithung, bwskango agogwi thangthung. Omono tinini o naharmung. Chwng saimano chwng nugo, chwng Sikkhok Divos hwnwi palai no jotono saimano. 5 tarik September, Doctor Sarvepalli Radhakrishnan ni. Amoni bisingni bo karon tamo? Aboni bisingni bo karon obono. Borok chini desh ni bagwi, chini o hani bagwi, chini cherairokni bagwi kwbangma samung khlai thangkha. Abono naharwi chini cherairok bwskango agugwi phaithung, borokno naharwi swrwngwi phaithung hwnwi no amo hai salo palaijak. Chwng sai mano, poriborton o prithibini niyom. Tini norok o jaga tongo, khwna o jaga o tongla. Thajingmano ang nono sa, chwng 40 bosorni swkang, chini sachwng 50 bosorni swkang, 60 bosorni swkang, borok bo student tongmani, kintu tini borok o jaga o kwrwi kha. Norok bo agami dino tongla. Karon chwng somoi joto change wngwi phaio, chini jora bo joto no lai thango hai se. Jora khe omo nasingya, jora bini mote lai no thango. Boni bagwi ang agi bo sao, je kunu samungno chwng jorani bising ma khlainai. Chwng nai nini chini o salo, chwng chini tinini o salo tin bage bakjak tongo chwng sai mano. Phung, sari, dibor. Chwng chini borok muni sorokbo tinta jagao bakjak, tinta type o bakjak tongo no nai ni. 0 theke 18 bosor chwng bono cherai hino. 18 theke 40 bosor chwng bono sikla hino. 40 ni simi ayang o jeswk thanglai thangkha chwng bura hwnjago. Mane chini last stage. Boni bagwi chwng je tabuk aswk tongnai rok, Hindi bai kaisa kok tongo, tak norok hwnkhe ubarte hue sitare, mane norok hwnkhe sal kai phaimani jora. Chwng jara oro je chok chwng tongnai rok, chwng kai hinjaka dubte hue suraj, mane chwng kai thangwi tongkha hai se. Kebo o lama ma himya tongya, chwng jotono o lama tini himwi thangna nango. Boni bagwi ang nono bisi bara kok sakla, chini oro teibo kok kwrwng chini sachwng tongo. Ang nono koyekta tips no rwnai, norok di uansukni nahar kaham khe oborokno asa khlaio, nokni life o samungo nangnai. Chwng tabuk je jagao tongo norok, nokni ekta no aim wngnani nango. Norok je swrwngwi tongo, o swrwngmani ani ekta no lokho wngnani nango. Jibono kuno din phano second option ta nahalai. Second option jodi nahar kaham khe, nwng ayang da thangnai, oyang da thangnai, chawi maya wngwi thangnai. Nokno ang kaisa golpo sai khna rwano. Kaisa raja bai tai kaisa raja, agi chwng jotono saiman raja rok juddo rwlai jaga seklaio, rajbari seklaio, jaga rok seklaio, juddo rwlaio. Kaisa raja o, kaisa jaga o kisu weak raja, bono dokhol khlaina bagwi tai kaisa jagani rajyo hajar hajar bini gana phaiwi bono juddo khlai dokhol khlaina bagwi bini gana o phai tongkha. Abono o jagani rajani sonjorok khobor mankha, khobor manwi bini rajano thang saikha, "Maharaj, chini rajyono dokhol khlaina bagwi seknani bagwi tai kaisa rajyoni rajarok, projarok chini gana o phai tongkha khe, o dui ek dini bisingo chini rokno hamla khaiwi chini rajyono ses khlai rinai, bahai khe chwng banchinai?" Borok alochona khlailaikha, meeting khlailaikha, karon bongni ano borok kom, songkha kom, je bono juddo khlaina hinwi phainai bongni aro borok kwbangma, borok bongni khe sonno kwbangma, borok khe bono painani moto kunu bongni phan kwrwi. Boni bagwi borok meeting khlaikha bar bar, last jodi kaisa binani no kaisa soino Maharaj no sai tongkha, Maharaj, jehetu chwng oro attack khlainani no oro phaikha hwnkhe ba, phaidi chwng nasingyaui tini no thangwi, tini horni bising chwng bono attack khlainai hwnwi borok uansuk laikha. Bahai wngkha ba, jangna tangano, tobo tini bising chwng attack khlailaisinai hwnwi borok siddhanto nalaikha, siddhanto naui horni bisingno borok attack khlainai hwnwi a jagao thang habwikha, bongni jekhane tongmani jagao. Tamo wngkha, jekhane borok jekhane attack khlai phaimani kwcharo kaisa bridge tongo. Borok jotono aroni attack khlainani thang thang khaino bongni soinoni bisingono khoroksa borok a bridge no sogwi rikha. Tamoni bo tai yago lai phai se manliya borok. Juddo mano ma rwsinai, tai bikolpo kunu lama kwrwi kha. Last o borok juddo laikha tani phungai ek sapta juddo rwmani pore jit bongni wngkha hai se. Boni bagwi jodi kharnani lama tong hwnkhe a je juddo rwna thangkha kwbangma borok khar tongo, kharwi manliya. Boni bagwi korenge morenge wngya khai thwinai, wngya khai juddo jidi phainai borok juddo khlaikha, last o borok jidiwi phaikha. Nong nango samani karon khe nongni naharmung ekta no phaidi. Ang doctor wngnani muchungo, engineer wngnani muchungo, je kunu jaga o porinani muchungo, master wngnani muchungo, jesa wngnani muchungdi. Ekta jinis no lokho khlai ago thangdi. Ditiyo option kunu din phan ta nahardi. Ditiyo option jodi nong naharkha hwnkhe, obo da mano, obo da mano chwng aro phai naila, yang kaisa nukul yang purima no phan ai thango, yang thango, amo maya, amo maya ngo last o. Oboni bagwi ekta option no naharni agokdi, tabuk nwng jodi class 6 o pori tongkhe, ang bahai 6 no poriwi pass khainai, obono uansukdi. Ang jodi class 10 o pori tongkhe, ang o class 10 o pori bahai khe madhyamik pass khainai, abono uansukdi. Aboni pore 11 pass khainai, ang 11 thangkhe no 11 uansukdi. Boni bagwi nong nang omo hai khe agok thangna bagwi koi. Tai kaisa hwnkhe, jibono kuno din phano buino hingsa ta khlai. Jodi nwng hingsa khlaikha hwnkhe nwng nijibo chai manglak, bonobo chanani riglak. Boni bagwi o swngcharo hamjakma kwrwi hai kuno phano kwrwi. Je kuno manwino nwng hamjagwi naidi, kha bai hamjagwi naidi, abo jotono nini apon wngwi thango hai se. Ang aboni bagwi kwbangma program rogo ma sao. Kwbangma borok hilaio, bo khai chwla sitra, o bwrwi naithok, bo bai tamo kaijak kha, bo khai bwrwi naithok, o chwla kaham tamo kaijak kha. Aswk naharwi naidi. Bwkha bai je jinisno hamjago, a hamjakmani kunu ni phano kwmawi thangya. Naithok bai nwng jodi hamjakhe naithok tini tongo khwna kwrwi. Naithok khwna pai thangmano. Kintu je manwi chwng kha bai hamjago, abo kunu din phano kwmawi thangya. Boni bagwi Gautam Buddhono nok joto saimanna, Gautam Buddhono bo jokhon topoisya khlai tongphuru, bini khoroksa sisyo bono proshno khlai. Maharaj, he Prabhu, nwng aswk borok kotor, aswk gyani borok, tamoni bagwi nwng sob somoi tolao achuk, tangwi nwng sakao achukya? Bo aphuru bini sisyono sai khwnaro. Saka nwng joto saka achukdi, totono nwng klainani risk tongo. Nwng jodi tola achukha hwnkhe, nwng kuno din phano klainani bagwi risk tonglak. Ang tabuk nwng se saka oro achuk kok sai tongo. Ang oro klainani chance tongo, klai khe kisa kisa dukhu mannai. Ang oro se jebo thaka thani jodi achuk thangkhe, aro klai thangkhe tei bo dukhu mannai. Boni bagwi jibono norok jeswk phano borok kotor wngdi, kuno din phano ohongkar ta wnglai. Nwng jodi ohongkar wngkha hwnkhe, a ohongkar no nini bagwi dongsoni lama wngwi phainai hinwi sa. Boni bagwi norok je kunu somoi, je kunu jagao borokno hamjaknani swngdi, hamjakma ridi, hamjakma rikhai nwngbo hamjakma manai hai se. Boni bagwi ang bisi bara kok saya, chini sir song teibo kok kwrwng tongo.